Nih guys, belalang. Kita coba aku gigit dulu. Balik lagi di channel aku, Dini Risachi. Di video kali ini aku mau nge-review sekalian mau challenge diri aku sendiri buat makan makanan ringan, oleh-oleh khas Majalengka. Kalian mau tahu nggak apa yang mau aku review? Tada! Goreng simet, belalang goreng. Kalian tahu kan belalang guys, itu tuh yang suka di pohon, di sawah. Kalau yang rumahnya masih di pedesaan gitu pasti tau lah. Emang udah jarang sih, tapi pastilah kalau yang rumahnya deket sawah gitu, deket masih pedesaan gitu pasti adalah si belalang ini. Nah, ini tuh aku dapetin dari Abah Gayot ID, ada di IG ya. Ini tuh variannya ada yang ori sama pedas. Aku pilih yang pedas karena aku suka pedas. Pengemasannya juga udah modern guys. Tuh pakai aluminium foil paper gini, jadi aman si makanan tuh tahan lama, cita rasanya tuh nggak bakalan hilang pastinya. Pokoknya aman deh buat dikonsumsi. Sama ini tuh dibikinnya sama tangan-tangan yang udah ahli di bidangnya, yang tahu cita rasa goreng simet itu guys. Oke, untuk selanjutnya aku mau makan simet goreng ini, tapi aku juga tahu ini soalnya takut aku nggak suka, takut aku mual atau apa, tapi entahlah rasanya gimana si simet goreng ini, entah enak, entah bikin aku mual atau apa. So tonton video aku sampai habis ya. Sebelum kalian tonton video aku, jangan lupa like, subscribe, komen juga di bawah, share ke teman-teman kalian ya. Jangan lupa juga nyalakan tombol notifikasi biar kalian tahu video apa yang aku update selanjutnya. Serangga emang hama terbesar dan musuh para petani guys. Tapi ada serangga yang banyak gizinya, banyak proteinnya. Itu tuh serangga yang termasuk ke dalam hewan herbivora yang ciri-cirinya ada antenanya. Ada antena kecil di kepalanya. Ada antena kecil di kepalanya. Tapi antena itu jangan sampai ngadep ke rumah mantan. Nanti siarannya galau semua. Oh no. Tapi daripada ngomong terus, mending kita buka ya guys. Aku mau coba. Gimana sih rasa si belalang ini? Baunya. Baunya kayak kecil-kecil. Alam. Bisa nggak ya? Nih guys, belalang. Kita coba gigit dulu. Kayak apa ya? Enak sih ini bumbunya, gurih gitu kan, ada pedes-pedesnya juga, kayak udang ya. OMG. Enak juga karena bumbunya ini ngeresep banget. Aku nggak ngebayangin ini lagi makan belalang. Maaf ya belalang, kamu aku makan. Enak loh guys. Tadi pas pertama-tama sih agak aneh gitu, tapi udah gigitan demi gigitan kerasa enak. Pedas. Kayaknya ini mesti nyetok ini, soalnya enak. Kirain mau aneh gimana gitu rasanya. Aslian enak. Terus kalau ada yang nanya makan belalang tuh
halal apa haram gitu kan, biar salah. Ini pastinya halal guys. Makan belalang ini tuh halal ya guys. Soalnya pernah dikisahkan juga saat Nabi berperang dahulu kala, makanannya tuh belalang. Pernah diriwayatkan apa gitu, tak salah pokoknya 7 kali perang beliau memakan belalang. Terus manfaat makan belalang ini banyak. Yang pertama tuh nyembuhin ambeien, yang kedua nyembuhin luka, tapi enggak luka dalam hati, enggak. Terus meremajakan kulit, juga menghilangkan garis-garis keriput biar awet muda kayak aku. Akhirnya enak, pedas, makin lama makin pedas dan masih banyak. Enak banget. Kalian pernah makan belalang gak guys? Ntar jawab di kolom komentar ya. Terus sharing juga gimana sensasi kalian makan belalang. Sebenarnya tuh kalau nggak salah waktu kecil pun aku pernah makan belalang, tapi ya gitu lupa lagi rasanya. Itu waktu kecil kan suka jadi si bolang gitu ya, mainan di sawah gitu kan. Terus kalau nemu belalang ditangkap-tangkepin terus dimasak. Dimasaknya juga asal-asalan pakai garam doang. Lupa lagi rasanya. Kayaknya kalian juga wajib nyoba deh. Pedas ini. Yang tadinya aku pikir aneh, yang tadinya aku pikir nggak enak, ternyata enak. Recommended banget deh pokoknya ini. Pokoknya kalian wajib coba juga ya, simut. Oh iya, yang nanyain harga simut goreng ini berapa? Harganya 17.500. Murah kan? Bentar lagi habis. Ini udah sedikit lagi, udah mau habis. Oh no. Maafkan aku, kamu aku makan. Segitu aja ya guys review simut goreng ini. Yang pasti enak, gurih, pedas. Terus kalian yang pengen nyoba juga simut goreng ini, ke Abah Gayot ID aja, ada ya di Instagram. Sekian dulu video dari aku. Jangan lupa like kalau suka videonya. Makasih yang udah nonton. Bye-bye.